Tá cinnal tradiisiún is a gcuirsaí telefíse daoine a chur amach ag scananú iad haon. Rinneú é le tionscanú dóin de coppla bliain ó hin, rins bliain ó hin dar teideal life in a day agus rinn daoine ar fud an dóin scanáin ar aon lá amháin. Coppla bliain in dhééis sin rinn an BBC rud ar a tugadh Britain in a day. Agus híl me go méid sé jazz géalagurí óga in éireann sa lá taniuún gol amach agus Saol an léaniu ag géalagurí óga a chlúdach agus go ddéireach sin an rud ar inmuid. Bhí sé cinnal dúithnach go leor, bhí muidir géirí an méid is mó daoine óga a arcú nó a aimsú thuige seo. Bhí méid deagahfuil le géal scolanna ar fud na tíre, le comáin óige, le comáin pelle le heidí sin. Agus i deireadh hir fuairmuid thart fa 500 duine óg, thugmuid lá tréanala de gach duine acu, cuirsaí saoilteachta, cuirsaí cópceart, cuirsaí ceada eilóghíní, cuirsaí sláinte, agus ar nói skillan na teicniúla cuirsaí fiche agus cuirsaí fuama. Agus an sin ghlacmuid anal mhór agus chuirmuid amach iad ar an chiad lá de bhí na saoine an nuirí, agus fuairmuid meascan ábhar a ráist an stofas fearr a fuairmuid tá sé sin mar chuid den chlár telefíse seo lá dar Saol. Crá crí a bhí an caiithimé rá an rud a tharla rinne daoine óga an tábhar a hafaidú iad haon ar bhúthain, ar ceamraí, ar bhí cóideach go bhí ceamraí maithe acu ach go handúlas iPads agus iPhones a bhí gceist agus chuir siad sin thugainn heag córas ar lína a bhí againn rinn siad é ús lódáil go dtí an sibh againne. Sa deireadh hir rinmuid chlár amachas agus bhí TG4 Oíche Shamhna leis agus dír siad orainn an darna chlár a dhéanú agus be sin a dhéanú againn ar an bblion se thugainn. Don chlár áirithe seo, ní raibh téimar bíonn just díirmaidir bhíoní gol amach agus an Saol a scananú. Tharla sé ar an chéad lá a bhí na saoine an nuirí agus bhí go leor daoine óga ag an Oireachtas, so tá an Oireachtas mar chuid den chlár a rinneú an tam sin. Ach níor éarmuid orthú téime faoi leith a réanú. So tá téime agsúla acu ar nós grá, obairhalla, na daoine is fearr lá, na rudaí is tábhachtaí sa Saol, na rudaí is fuail lá sa Saol. Ben chlár héana go amach ar oíche shamhna ar a chlog ar TG4 agus speisial le fáil sin ar lína. Tá hartfa 60 mír difriúla le fáil ar channel YouTube TG4 agus níl deanú go sibh ar linn TG4 agus tá lá dar Saol le haimsúin sin.